ngiye gukanda mu mutwe we kuramo ipepo ririmo mu mutwe jewe ndakuramo ipepo bugine ririmo sema amen niturangise tumudume muri discipline mwibanga muze sinabashaganye mwibanga kuko kamatara yaje papa nima nta mutemo bufite uzamura ibyuma kuko
Yesu. Abatara mwami haleluya haleluya haleluya. Abo mwami haleluya haleluya haleluya. Haleluya haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Haleluya Amen. Amen akubasa. Turataramye. Intu birahindutse. Bwana sifesa. Haleluya. Amen. Ariko Bwana sifesa. Tuzamure Yesu bari baturi kumwe. Haleluya. Tuzamure Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuzamure Yesu bari. Haleluya. Tuvuga twese ngo amen nawe. Haleluya. Noneho kubera ko bagiye kuganira ijambo ry'Imana. Nanone ga yabaye fe Bwana sifesa. Haleluya. Revera yayivuze ngiye gukata ngo itike ngende. Umukutano warugiye imbere. Bita mpamagara wacu ndamubwira ati urabizi ko nari mfite program yo guhagarikira umukutano. Banza umpinduriye. Ndakugeraho mu gitondo kare kare. Wacu ngo duhure ati nagusezeye. None wacarahate. Bwana sifesa. Haleluya. Revera ni inshuti yanje kubera ko arabizi nawe. Amen. Yabaye kunandikira ka message gato. Ndavuga ngo sinoroncerwa mu gitaramo. Bwana sifesa. Haleluya. Tweka bazamure subahiro. Yes. Kugira ngo ducunge baganira ijambo ry'Imana. Bwana sifesa. Tugiye kuba nk'abahudumiya. Ari mbonye abazima kuri uyu mwana. Ibintu mbonye. Ituma muanza kuanza kuhudumia mukamenya umuntu. Chamuzanye. Bwana sifesa. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Amina kubwa sana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mana yambwiye ngo metari farika hari umuntu w'umunyamasengesho uraha timugashiremo mwabahungu mwe. Mana yambwiye ngo wa mudamu muri mukujana muri sona sibyo bigarure hakiri kare bitarakomera. Ukamujana kandi ufite undi mufiance nawe ubise ku ruhande undi nawo mubana reka Yesu ko ndagukenguye ga birarangiye hano amakuru y'ijuru. Amen. Ndagukenguye ba wundi washize muri voiture wagenda ngushike hajya urahasohokera umuzima nabijya urangize mukatajya muri sona murahuruka aho harundi upangishije kuande. Ai data we. Amen. Chonda kirangije nyiracho aramenye uko tumia akili yako vizuri. Simama, jipange sawa sawa. Tumia akili yako vizuri. Na ujue linalokupasa. Shetani ni we simama, jipange sawa sawa. Simama. Nukuvuga ngo tugiye gutanga umwanya kubera ko kurudatera yarahagurutse. Mana yambwiye ngo umugore ufite umupangishije hajya nawe urahazi. Imana irambwiye ngo sundi mufakazi wakuruye ku ruhande ukamusohokana hajya. Ukwepe akiri kare gakwepse ole wako. Dukorera akantu gatoye ko turarangije. Sinzavuga umuntu mwizina kandi kujya mbamba mubona akikazuzuye no mu bimenyetso 9 gutya duhagaza. Ko duharangije kera umuntu azamamenye ibyo bakumva hageze. Uno mwana bukeya bitumana duheza umushumba ko ndabona yahagaze ngaho dukorereho baba we zari bitewe n'umunezero. Bwana sefiwe maze sasa kugira dukiranira ibintu bise neza siko bimeze kandi muzi ko ndi umushitsi ariko nanze kuvuga ngo ndeke
atake hakiri kare. Sema amen. Titwaje muri stage none ga tujya gusengera umwana. Sema amen. Hari abantu bazasengera umuntu muri discipline ibintu bikagenda neza, hakabona ibintu bijande zoro dore kamera nabi. Mureke twerekeza amaso hano, jewe ngiye gukanda umutwe we kura mu ipepo ririmo mu mutwe, jewe ndakura mu ipepo bugine ririmo. Sema amen. Niturangise tumudume muri discipline mwibanga muze sinabashaganye mwibanga kuko amatara yaje. Papa nima nta mutema ubufite uzamura ibyuma kuko dufite urupapuro rwa mere de la vie, nibaza no gufunga aratwara muzehe na revere. Curanga sasa kandi baba sihangane. Hanyuma aba bamenyesha makuru bansavye ko aba bantu mwamusirimbira boko murabo bononera ibintu baje gushaka. None ga mujubahirize muze hano abaja gusengera umugwayi niba mujaho bagende bonyine. Iyambutiyaje yaha bansavye ngo mwokagira Imana. Urabona aho abanyamakuru baviririye bakavogera bakangeraho ningabo batamerewe neza. Sawa rero aba bantu muzoza ufatwa muzamuhita mugurukira hano. Abasengera umugwayi mureka ari babamwegera, abandi muja kuri podium mubagirira ibintu by'isuku. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Curanga papa. Samura farime papa, samura farime. Mostra. Joga aqui, papá, cuida aqui.
bazabona ibitangaza byawe mana. Uri Imana izibora Kristo wageze mana. Uri Imana izigaragaza imbaraga zayo Kristo mwami. Hallelujah. Turagushimiye Kristo ko abonye imbaraga zawe n'ubutware bwawe. Ijoro Kristo mwami. Tukaba tubonye mu maso hawe Kristo mwami. Asante kugiriye mwami Imana yaciyo. Il faut mêler les devises à la brève la regarder. Totali mifuya. Je la devrais prépasser les constages. Asante kubitwemereye kandi ukabikora mwami. Ngaho komeza umugenderere muri byose mwami. Abona imbaraga zawe no gukomera kwawe ku bwawe Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesu nakunda kuvuga amagambo menshi. Nzanivugira makeya ayo numva yaje mu mutima wawe. Asante. Hallelujah. Nje uransomera muri Matayo 12 no kuri 36 niyo munsomera gusa bukeya nyuma yaho njewe ndaza kwicara. Matayo 12 no kuri 36